Ouais, on gard. É gout lo piman. Sé koi ou gout la ? Ouais, tomat. Tomat. Ah ouais. Sé sa, i va mèt dan le... Très bon. Fé pa la grimas, sé pa rien, hein. Non. Aïe, aïe, aïe. C'est du piment. Ah oui. Piment, c'est bon pour la santé. Très, très bon pour la santé. Très, très vert, hein. Ah oui. Ouais. La, ou koné kisa i mank pou manz sa, la ? Saline. Ti bonjour, Saline. Bah oui. Un petit bonjour, Edwige. Oubli pa li, surtout. É tout bann Kanal Austral lé pa la. Toto. Bah oui. Calix. La, ou la komans sité, fo sit tout le monde, hein ? Ben, kisa i rès ankor ? Ben, pa moin. Voilà. Lo marmit. Gaby, koman sa va ? Ah, lé bien, dousman, dousman. Lé bien, dousman, dousman. Alor, i paré ke sa kuizine in ti pé. Ah, lé pa ou, Céline. Lé pa moin, Céline, sa. Céline, mé sa va alé alor. Lé bon ? Apré, ou va rozoinn anou in instan. Lé bon, pa de problèm. Lé bon ? Ok. Christelle, kosa ou fé ou la ? Éséy alim lot koté. Sa alim de fé, ou souf dési pou alimé ? Bah oui, néna in koté i alim plis, donk du kou, mi étinn in koté, de fason ke lo gaz i repran lo fé de lot koté. Ah, dakor. Bah, i fo nou fé réparé se fé la, hein ? Ah oui, pa de problèm, hein. Bientôt, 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 bientôt. Eh ben, in ti sha osi désou la. Eh ben, oh là là. Ben, Céline la rozoinn anou. Koman sa va, Céline ? Ça va très bien, merci. Céline Naïkune. Arrête un peu. Ah, ou sa fé anou kosa zordi la ? Ben, kari krevèt, rougay krevèt, in kari ou in sos krevèt. Sa, koman sa ou vé dir, hein ? Hein, ah bon ? Dakor. É sa, sé in spésialité de ou sa, hein ? Ben, moin, oui, mé voilà, mé ta pa lo kotomili dedan, soi, hein ? Mé ta pa kotomili dedan, parske Christelle, banna i yèm kan parl kotomili. Moin, mi ador, moin, mi ador, moin, mi ador. Moin, mi ador lo kotomili. Alor, sa, kan i fé sa, zot i vé, mé moin, mi yèm. Ah, ou yèm. Mé bon, alor, dakor. Christelle, sé koi out tenu la ? Christelle, sé koi sa ? Je suis la servante de Cléopâtre. La servante de Cléopâtre ? Gard azot dé ! Gard azot dé, hein ? Mi oi, mi oi, mi oi. Zot lé bien abiyé, hein ? Oui. Sans mettre à nous, on n'a encore rien, hein. Ah bon ? Ouais. Hein, dakor. Comme quoi, le hasard fait bien les choses, hein. Mi oi, mi oi, mi oi sa. Donk, la ou sa fé revenir lé kamaron, la, anfin, lé krevèt. Voilà, moin, ma mèt mon tablié parske mi vé pa i sot su ma rob. Ah, ben oui. Hein, hein. É ben, mi rès pa a koté parske ma pé sot su ma rob. Voilà, voilà. Ah oui, ou la pa tablié. Dakor, alor, hein. Donk, pou réisir in bon kari krevèt, kari kamaron, i fo touzour fé revenir in ti pé lo krevèt, hein, oui, ah oui. Hein, parske sinon, néna in ti pé lo gou frizidèr, in ti pé lo gou. Hein, ou koné lo gou frizidèr ? Lo gou lo kru. Lo gou lo kru. Ouais. Hein, dakor, alor, lé bon, la. La, de luil é i lès de luil shofé. Bien shofé mèm. Lé bon, hein ? Apré, ou mèt dedan, i fé tcha. I fé tcha. Konmsa, alor, hein ? Ouais, atann, mi éséy, hein. Ou éséy, hein ? Voilà. Poukoi tout à fait ? Ah, poukoi ? I fo lès de lo. Ben, pétèt ke Christelle pé mèt de luil, de lo, anfin, de lo, lo fé la-dsou. La, si i mèt de lo, la, i sifi, la. Non, la. Voilà, i fo vréman nou répar se fé la, parske lo fé, i sali in pé la marmit, hein. Sé sa. Hein, ou la vi, hein. Ben, bon, voilà, ben. É ou fé revenir lé krevèt konmsa, la, hein ? Sé zis pou anlèv de lo dedan, sa, non ? Non, pou fé revenir, pa pou anlèv de lo. Fé revenir, mé non, i fo asèk in ti pé. Ouais. Ou mèt pa dot zépis dedan, la, pa de sèl, pa de poiv, pa in ti pé lo rom dedan. Non, non. Non, rien du tout, hein. Rien. Rien du tout konmsa, hein. Voilà. Hein, i paré ke demoun la bien émé dèrnièrman out bann pla vézétarien, la. Ah oui, sé domaz. Alor, aou lé vézétarien, vézétalien ? Vézétarièn. Vézétarièn. Défoi, mi lé vézétalièn, hein. Hein. Ouais, sa i ariv dé moman. Kèl diférans ? Di anou in ti kou. Ben, vézétarien, ou manz du poisson, des crustacés, tout ça. Végétalien, ou manz tout ce qui est légumes, du tofu, des choses comme ça, tout ce qui est végétal. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Voilà. Ou manz pa de viann. É zamé de viann ? Ah ben, moin, in vézétarien, i manz pa de viann, hein. Mé dopi konbien de tan, konbien d'ané ou... On en a 24 ans. 24 ans ? Ouais. Ah bon, dakor, alor. É koman i ariv aou sa, in zour ou lot, konmsa, de dir ke ou devien vézétarien ? Ben, une promesse déjà pour commencer. Ah ouais ? C'était une promesse. Après, ben, la promesse, elle a duré pendant ou bien au moins de 10 ans, ou 10 ou 12 ans. Et après, c'était impossible d'arrêter. Ah ouais. Ouais. Sétadir, kan ou la fine mèt lo pié dedan, sé konm in angrenaz, ou mèt lo bra, ou mèt lo kor, épi apré, sa va. Voilà. Ou gingn pa manzé. Ah, dakor, la. Christelle, ou lé in pé vézétarien, vézétalien, végé san por, sé koi, ou ? Mi lé vézétalien pandan la périod de karèm. Ouais. Mi lé vézétarien prèsk toultan parske mi manz pa de poisson. Ouais. Anfin, mi vézétarien parske mi manz dé krustasé. É mi lé karnivor san por é san bèf le rès du tan. Mé kosa ou manz konm viann alor ? Volay. Rienk sa mèm ? Volay, zoi, kanar, tout lé volatil. Ah ouais, tout ce qui est volatile. Ouais. Hein, é lapin, sa non ? Si, lapin, oui. In ti pé osi lapin. Oui. Kabri ? Kabri, oui, mé pa toultan non pli. Pa toultan osi. Ouais. Hein ? Apré, sé plis késtion de gou, sé pa, voilà, rien, machin. Dakor, alor. Oui, apré, sé koman ou rod osi. Ouais, ouais. Parske na dé moman ou na pa anvi. Bon, par égzanp, moin, dé moman, moin la anvi de manz ke dé pat konplèt, é mèm lé trè bien avèk du fromaz. Ouais, ouais. Ouais, mon vant lé plin, la, pa pou sa. Ou voi pa, mé lé kosto. Ah, donk sé pa la viann i fé grosi. La viann i fé pa grosi, sa sé le strès. Le strès i fé grosi, hein ? Ah, mi di aou. Ah, dakor, dakor. Kan ou sra trankil, kan ou nora in bon portfèy bien ranpli, la, é kan ou sra a la retrèt. Ah, la retrèt, ma pa bezoin atann sa, moin. Ah, pa bezoin atann sa. Ou kroi pa nou ariv sa, ou ? Hein, dan la vi de tou lé zour, ou lé infirmièr. Oui. Hein, sétadir ke tou lé zour, ou mont, ou désann, sa oir demoun. Sé in travay kan mèm fizik, non ? Fizik, psikolojik é bonpé de sosial osi. Ah ouais. Donk, mé sé in travay ke mi ador é ke mi pé pa s'an pasé. Parske mi ador le kontak avèk lé pèrsone azé, avèk lé jan ke la bezoin d'èd. Ah oui. La touzour été sa. Touzour été. Sé in pasion, sé in vokasion. In vokasion. Ouais. Ah, dakor, alor. É la, ou lès ali rann son lo é tou, hein ? Voilà koman li lé zoli, la. Voilà, fo bien lès fri. Néna dé jan ki fé in ot fason. Néna dé jan, zot i fé la sos, apré zot i larg le krevèt dedan, ouais, é zot i lès kuir a fé dou, koi. Ouais, mé pou fé revenir ali, pou anlèv tout lo de frizidèr, lé nar dedan. Ben, shakinn son manièr, mi kritik pa lé manièr dé zot. Ouais. Mé moin, mi di, moin, mi fé konm mon momon la aprann amoin, mi ardi ankor mon momon, ouais, parske sé kékshoz ki mark amoin bonpé. Mé, zaou, moin, mi èm bien fé frir tout lé shoz. Ah, ouais, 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 ouais. Hein ? Christelle, ou kuizine in ti pé, ou ? Oui. Hein ? Oui. Kosa ou kuizine, ou ? Ben, mi fé pa kui bonpé, parske pèrsone i èm pa manz mon kaz. Ah bon, pèrsone i èm pa manz out kaz ? Ah, di sa, moin, mi èm, moin. Non, parske mi fé bien mon kaz. Hein ? Parske sé ki manzé. Calix sé ki manzé. Zot i vien nonbré. Par kont, zot i vien a dé, troi, machin, sa. Ah, donk, avèk le kaz, i fo bien nonbré. Oui, mé lé méyèr kan lé nonbré. Ah, ouais, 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 ouais. Oui, i gingn bien profité, i gingn bien kozé, i gingn bien, voilà. Ah, ouais, ouais. Apré, ou èm la fèt, ou ? Sé pa forséman la fèt, hein. La fèt, na pa bezoin d'avoir la mizik, na pa bezoin de rien, hein. Non. Sé zis le fé d'èt ansanm. Ah. Sé sa lé sifizan. Nou lé ansanm, nou partaz, nou, voilà, nou diskit, nou parl zistoman de tout sak i konsèrn nou tout, nout vi é tout. Ah, dakor. Sé sa lésansièl. Lé bon, alor, lé bon, alor. É kan ou resoi demoun, ou fé pa kui rien. Non. Ou komann. Oui. Komann. Oui. Ah, apré la, hein, i komann. Parske na demoun lé konpliké. Na in pé i manz pa sa, na in pé i manz pa sa, na in pé machin. Ah. Donk, di kou, soi mi komann, mi di, bon, shakinn shoizi sak li vé, mi komann. Sinon sa, si tout demoun lé sir ke zot i manz in sèl trik, mi fé kui in trik. Ah, dakor, lé bon, alor, OK. Bon, ben, la proshèn foi, invit amoin in kou. Oui. Hein, ma zamé ni manz out kaz. Si, ou la ni manzé, mé sé ou la fé kui. Sé moin la fé kui ? Oui. Mé i doi avoir dé zané alor, hein ? Bah ouais, mé bon, 10 an, 10 an a pé pré, hein. 6 an ? Ouais. Eh ben, di don, sé nou antann sa, na 6 an ma ni manz son kaz. Mé ou la poin la ont. Ben, ma pa la ont. Li invit pa moin, mé de tout fason, pa rien manzé son kaz. Mé non, la di li komann. Li komann. Alor, kan li komann, li komann. Ah oui. É par kont, débark pa la tro vit, sa pa rien vréman. Sa pa rien. Sa pa rien. La kaz, ou pé ni kèl èr ou vé, na touzour in afèr manzé. Ah, sa lé vré. Sa lé vré, na touzour. Sé moin, na touzour in afèr manzé. É mèm sa va avèk in ti barkèt é tout, na pa de problèm, hein. Ben, voilà. Ou mor pa la fin, hein. Hein, lé bon. Voilà. Nou, na lé bone zépis la. Donk, na zoignon, na tomat, ouais, é ladan, na lay avèk zinzanm, hein. La. É la, ou razout lé zoignon tout de suit, la, hein. Ouais, voilà. Ah oui. Ah ben, na Jasmine qui nous a rejoint. Comment ça va, Jasmine ? T'as fait un grand plan, Jasmine. Mais c'est quoi ce robe-là, Jasmine ? Ben, c'est la robe de Cléopâtre. Ah, c'est la robe de Cléopâtre, hein. Mé zot dé lé abiyé konm, mé zot tout lé an blan. Pourquoi ici, comme la servante de Cléopâtre ? Ou la servante de Cléopâtre. Sé ou la u son bin ? Non. Ah bon ? Non, non, mais il n'y a pas encore le lait d'ânesse. Le lait d'ânesse à l'intérieur de la baignoire. Oui, voilà, il n'y a pas encore le lait d'ânesse. Voilà, voilà. Comment ça va, toi ? Bien. Alors, ah ben, banna la avansé la, i avans, hein. Hein, é ke lé zoignon la pou linstan, Céline, hein ? Ouais, ke lé zoignon. Bon, ben, sa i fé bien, koman i fé, hein ? Ouais. Voilà. Oui, sé dé ti, ah, dé troi ti tomat i vien dedan. Voilà. In ti pé tomat. Apré, i mèt safran. Ladan, mèt safran. Ah oui, la, i fo mèt safran, la, hein. Dan in instan, i fo mèt safran. É apré, i mèt tomat. Dakor, alor. É apré, i mèt lay, zinzanm. Konmsa, son zépis i bril pa. Mé bon, Christelle, pou invit demoun la, hein, di Jasmine vien kuizine pou ou. Ah, sé in kuizine pou moin, li. Ah ben oui, li vien kuizine pou ou. Le pir, sé ke moin, mi invit ali, sé li ki fé kui manzé. Sé vré ? Oui, mi èm bien fé kui manzé, moin. Oui. Ah bon, dakor, alor, hein. Céline, shé ou laba, toultan, i fé kui manzé, hein ? Sé Gaby ki fé. Sé Gaby ki fé ? Ouais. Ah oui, parske kan ou ariv tro tar, Gaby la fine fé kui, li. Ah oui, erèzman. Hein, é li koné kosa ou vé manzé. Li lé pa la tout la zourné. Ben non, ben li demann amoin avan. Li demann amoin avan. Ah, ou kalkil. Hein. Ah, li téléfone amoin, mé kosa mi fé pou ou la ? Eh, lay, zinzanm, lay, zinzanm é piman in ti pé, hein. In pé piman, hein. Lay, zinzanm, piman, hein. Voilà, hein. É kosa li fé kui zénéralman, li, Gaby ? Ben, li fé dé kari, li fé la viann pou zot, anfin, pou Lucas avèk moin. Hein, hein. Épi li fé in pla vézétarien pou ou. In pla vézétarien, du poisson, mé sa. Ah bon ? Défoi, sé moin osi i fé. Ah bon ? Li fé pou dé zour, li fé du poisson. Épi voilà. Voilà. É mi la fé in masalé loto, ma manz kat zour. In masalé loto, ou la manz kat zour ? Ouais, ouais, ouais. Ah bon ? Ah non, ben alor. Hein. Sé tro troi, ouais. Lé bon, atann, ouais, tro troi, atèr la. Non, inkièt pa. Hein, li la pa tablié. Ben, non, mé Jasmine mètra zamé in tablié. Hein, i va pa ou in tablié ? Mé si mi néna in zoli tablié. Ah. In zoli tablié. Alor, in tablié Kanal Austral, lé zoli sa, non ? Voilà. Non, mé in zoli tablié, vréman in pé stilé. Ah, dakor, lé bon, dakor, alor, OK, hein. Ma mèt in zour. Ou mèt in zour, hein. Bonjour, quoi ? J'aime pas les crevettes. Tu aimes pas les crevettes ? Non. Ah. Là, le safran, hein ? Voilà le safran. Là, le safran dedans, hein ? Ça, c'est le curcuma pays. Voilà. Et dans toutes les cuisines réunionnaises. Oui, oui, oui. Et d'autres pays aussi, d'ailleurs. Ouais, ouais. Mais curcuma pays, c'est notre safran, nous. C'est notre safran, nous. C'est pas, nous dit safran, mais c'est du curcuma. Voilà, hein, kréol di safran, hein. Voilà, hein. Donk, dousman, lès sa bien. Voilà. É bien, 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 lès le tomat bien. Bien kui, ou va konmsa fé in ti pé de sos, hein. Voilà. Voilà. Hein ? La, nou sa bien manzé, hein. Ouais. Ah oui, la, nou sa bien manzé, hein. Ou lé pa vézétarien ni vézétalien ? Ah, pa ditou, hein. Mi èm la viann, hein. Ou èm la viann ? Ah oui. Amoin, pork, sé la vi, hein. Pork ! Salut, Chloé. Son Gaby osi, Gaby i fé pa son boukané, son sosis, son viann, ah, koshon, koshon, koshon. Koshon, koshon. Voilà. Koshon. Alor, Gaby, ma ni trap aou ? Oui. Hein, la di konmsa ou yèm koshon. Hein ? Sé vré sa ? Oui. Ou la vi, lé gayar, hein ? Tout à fait. Hein. Nou manz plis koshon ke bèf. Mé Shinoi i manz bèf, sa. Dopi kan Shinoi i manz pa bèf ? Ke moin lé mal baré, moin la marié. Ah. Koman ? Hein ? Ou la pa de problèm dan la fami, ou la koi ? Ah, dakor. Donk, dopi ou la ariv avèk Malbarèz, ou manz pi bèf ? Manz pi bèf. Manz pi ? Non. Mèm pa an kashèt ? Non, mèm pa, mèm pa. Vo mié évité parske... An kashèt. La réfléshi avan, par kont. Ah, ou manz bèf ou non ? Non. Manz pa bèf osi. Non. Hein ? Parske ou nora in problèm ankor, vo mié évité. Eh, mé sé pou sa, La Rényon, bèf, i vann pa. Ah bon ? Mé bonpé d'moun i manz pa bèf. La, Malbar i manz pa bèf, Shinoi osi i manz pa bèf. Koman i fé ? Ay, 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 lé bézé. Lé bézé. Ouais. Talèr ou ékri in morso la-dsi. Ouais. Mé parske Gaby, ah, ou la pa bezoin bonpé pou ékri in morso. In instan, ou ékri in afèr, ou. Ah oui, oui. La ou in sizé fini, lé bon. Modalité, oui. Lé bon, lé bon. É bientôt, la, sé 50 an de karièr, la, non ? Na plis, na plis. Solman, banna la mèt 50 an. Eh, ouais, ouais, ouais. Kèl dat, sa ? Normalman, le 26 mars. 26 mars, hein, 26 mars. Ousa sa, o téat ? Téat. Téat Saint-Gilles ? Champ Fleuri. Champ Fleuri, Champ Fleuri, voilà, hein. Nora dé zinvité, nora bonpé de jan, hein. Mi koné pa, mi koné pa ankor. Mi koné pa déza, parske déza, le téat la fine gingn in pé klian, ou konpran ? Eh, ouais, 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 ouais. É i arèt, nou la pankor fé la pub déza. Ouais, ouais, ouais. Mé la, le tan la, lé bon, nou lé bientôt, i aprosh la. Nou lé dan lé zafèr, nou lé dan lé zafèr, nou la, alor, hein. Lé bon, 50 an de karièr. Christelle, ou rann kont ? 50 an de karièr. Mi té poison pané, pané, pané. Ou té poison pané ? Ah, ou té poison pané osi ? Ah oui, mi té osi poison pané. Ou té poison pané, ou antann di banna koman lèksprésion, poison pané. Voilà. D'ailleurs, Gaby. Monsieur Gaby, s'il te plaît. Monsieur Gaby. Ah, ben non, attends. Monsieur Gaby Laï-Kune. Oui. Ou la di, an fèt, ou la di, fanm komann pa lé zom. Oui. Mé amoin, koman ou dékri amoin ? Non, parske la fanm komann pa lé zom, mé la, sa, lé zom komann pa fanm, lé fanm, ben, mé sé... Koman la fanm komann lé zom ? Fanm komann lé zom. Ouais, oui. Mé kan ou néna inn dan out kaz, ni fanm, ni boug, ni, koman i fé ? Moitié, moitié, koi. Moitié, moitié. Ben, du coup, koman i fé ? Céline, koman sa i fé ? Ben, lé dé i komann inn a lot. Ben oui. Le fanm i komann le bonom, le bonom i komann, é vice versa. Mé kan ou néna inn an dé. Ben, mèm si lé an dé, li komann. Alor, li na pa le droi d'èt dan dé, dan. Ah bon ? I fo de tout pou fé in monn. Bien sûr. Si lé jan lé obtus, lé fèrmé dan zot truk, sé zot problèm. D'accord. Dans la vie, on a le droit, tout le monde a le droit de vivre. Lé bon, d'accord. Voilà. Lé bon, alor. C'est mon truc à moi. Bon, Gaby, donk, ou di ke i komann inn a lot. Voilà, pas de problème. Ah, ou la shanj d'avi trè tar dan out vi, non ? Non, moin la pa shanj d'avi. Dopi Céline l'arivé, ou la shanj d'avi, non ? C'est juste le choc intergénérationnel. Ah, d'accord, d'accord. Il y a juste eu un choc entre sa génération et ma génération. Voilà. D'accord. Avèk ou, boug i komann pa ou. Ah non, jamais. Ni fanm non plus. Ah non, ni l'un, ni l'autre. Après, je pense que dans un couple, il faut avoir chacun son truc à dire, 50 d'un côté, 50 de l'autre. Voilà, c'est ça. Et c'est ça qui fait les 100 %. S'il y a 80 d'un côté et 20 de l'autre, ça marchera jamais. Ça marchera jamais. Non. Voilà, alors, c'est vrai ce qu'elle dit. Hein. Ah bon, d'accord. Ah, ou la fé dé konsésion kan mèm. Oui, mi koné déza koman... É morso Fanm i komann pa lo zonm la, hein, rienk pou réponn a la késtion de Jasmine a koté nou la, hein. C'est ça. I dat de konbien zané sa ? Ah, sa i dir lontan sa, dopi kan ma parti an Frans an 82. An 1982. 82. Jasmine, nou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an, malheureusement, ne peuvent pas connaître. Hein, Gaby, hein ? Bien sûr, hein ? Voilà, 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 voilà. D'ot morso la ki atann anou bientôt la, hein ? Oui. Hein, des surprises aussi pour ces 50 ans de carrière là ? La pa tro de surpriz, solman moin lé oblizé de fèr tout lé morso ke moin la fé, ouais. Ah. Moin la mèt in pé dan lé pot-pourri, sinon sa nora pa la plas. Ah ouais, pour avoir un plus grand nombre. Voilà. Ouais, dans des pot-pourris. Ah, ouais. Jasmine koné pot-pourri, c'est quoi ? Ah non. Un pot-pourri, c'est un mélange de musique. C'est-à-dire qu'on a tellement de musique et que ou gingn pa shant tout, ben, on mélange un petit peu toute bonne musique avec, fait un pot-pourri. Ah, moin, mi koné lé pot-pourri ke té mèt lé granmèr té fé avèk lé flèr, lé roz, lé frui, Ah bon, oui, oui, ben, un mélange, un mélange, un mélange. Ma granmèr té pik jirof dan sitron avèk dé roz. Ça, c'est pour éloigner les moustiques, hein. Voilà. Voilà, c'est ça. É moin, mi koné lé pot-pourri konmsa, mé lé pot-pourri mizik, mi té koné pa. Ben voilà, maintenant, on a des pot-pourris de musique, hein. Voilà, hein. Et donc, cette soirée-là, ça va être des grandes soirées de pot-pourri. Oui, la poin bonpé, na pa dé pot-pourri. Ah ouais ? Et puis un pot-pourri dans les biguines. Un biguine ? Oui. Parce que ça, c'est un truc qu'on a fait beaucoup, ça, les biguines. Oui, les biguines. Ah, d'accord. Après, les autres, c'est, nous serons obligés de faire entier. Ah, d'accord, d'accord. Jasmine, ou la, mi voi ou la, hein, t'inquiète pas, ou, hein, ou la vu, ou dans un petit peu aussi. Ah non, moi, je danse pas, je danse pas, je danse en boîte, j'ai fait un petit peu, musique new generation. J'ai fait un petit peu de kizomba, mais... Biguine, non ? Non. Hein, ouais, biguine. Je sais même pas c'est quoi, en fait. Ah ouais, ou la vu, marmay koméla. Ouais. Ouais, biguine, koné pi. Koné pi. Ouais, é dan tan lontan, nou té dans biguine, hein. Ouais, vu, ben, oui, ben, je sais pas si mon pro... Même calypso, tout ça, là, ouais, calypso, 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 koné ? Oui, calypso, mi koné. Mais pas la chanteuse, hein, calypso, hein, la danse, hein. Oui, bien sûr. Ouais, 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 ouais. Mais biguine, mi koné pa, hein, par contre, hein. Biguine, c'est les Antillais quand même. Les Antillais, ben, lé bon, alor. C'est quoi, c'est un peu comme une sorte de zouk ou... C'est un petit peu, un petit peu, mais un petit peu plus langoureux, on va dire, un petit peu plus langoureux, hein. Un petit peu plus sensuel. Sensuel, plus sensuel, hein. Et Gaby, c'est un spécialiste de la biguine, hein. C'est vrai ? Ah, ouais. Fais nous un petit extrait. Avèk mon bo kèr doudou, mi voi la mizèr. La zour mi kroi ma ni fou, avèk to vilin manièr. Parfoi mi domann parkou, kosa mi fé si la tèr. Travay nuit zour konm in fou, pou toi mèm mon doudou. Ah. Mi yèm atoué bien doudou. Moin lé in pov mizisien, pou ke ti angèl amoin pou rien ditou. Sa lé mon métié doudou. Métié ti gingn pa rien, pou ke ti angèl amoin pou rien ditou. Dan le konsèr la, ouais, moin la fine prépar ali, é solman moin la mèt dot afèr ankor an plis. Ah. Moi, ce que je trouve génial avec ce genre de chanteur des années 80, 90, on va dire, c'est que zot i gingn shanté sans autotune. N'importe quand, n'importe quand, ouais, n'importe quand, on demande à zot de chanter un extrait. En a cappella, pas de problème. En a cappella, sans instrument, sans rien. Lo nafèr lé zis. Bon, lé la. Lé sir, lé droit. Céline, vien, vien, mi vien, Céline, mi vien, koup pa marmit. Lé bon la, i avans in ti pé la, Céline ? I avans, i avans. I avans la, hein ? Ah ouais, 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 ouais. La, sa va. La pa razout dolo dedan, non, sa ? Ma razout in vèr dolo. In vèr dolo dedan. Bien. Du coup, Céline, ou mèt pa in ti bransh lo tin dedan ? Ben, vas-y, mèt. Ma mèt zinzanm, ma mèt tout dedan. Parske amoin, mon granmèr, kan li fé in kari kamaron, li mèt in ti bransh. Ben, Jasmine, néna in ti pé lo tin, tiens la. Si ou vé razout in ti pé lo tin, nou pé razout in ti pé lo tin. Non, mé mi demann zis. Ben, ouais, ouais, ouais. Sa ou vé, hein. Hein ? Konm i di, in bouké garni, ou mèt tout, hein. Ben oui, voilà, exactement. Ou pé mèt piman, si, la mèt in ti pé piman dedan. In ti pé, pa bonpé, la mèt in ti pé piman. Parske amoin, kan mon momon i fé, ben, li mèt in ti bransh lo tin. Voilà. Konm lo poison. Voilà. Dan lo poison. In bon kari poison, ou mèt in ti pé lo tin osi dedan, hein. Voilà, voilà, voilà. Konm ou fé lo grin, ou mèt in ti pé lo tin dedan. Ah, ben oui. Voilà, voilà. La, la mèt dési, la, konmsa. Moin, li va prann in ti pé lodèr avan, apré, va tout alé talèr, hein. Lé bon, la. Ben, lé bon, la. Céline, lé bon, la. A tout à l'heure, la. Bon, mi sa koz in ti pé avèk, oui, apré, mi sa koz in ti pé avèk, alon koz in ti pé nou dé talèr. Oui, pa de problèm. Hein, laba, sur la grande scène, laba, la. Lé bon ? Ouais, pa de problèm. Alé, lé bon ? Alé, parti, alor. Kosa i fé ? La kasé. Ah, la, mi koné, ma la kolé, mé lo problèm, sé ke a shak foi kan i shof, la, hein, lo poigné i kas, hein. Bon, Toto té pa la se soir, mé nou fé in ti koukou, hein, parske sé li la di amoin, i fo kol sa konmsa, hein. Voilà, donk, la kol la dékolé. La kol la dékolé. Voilà, lé bon, alor, OK. Ben, an tou ka, ben, mont amoin in ti kou out ti kari kamaron ke nou sa manzé la, la. Hein, in ti kari krevèt. Ah. Bon, sa osi, i mérit ankor in ot kou, hein. Ah, isi, lé sho tout. Oh la la. Ah, lé gayar, hein. É out ti bransh lo tin par dési, la, hein. La ou mélanz ali, la. Sé la ou mélanz ali. Hein ? Voilà. Voilà. I fé rann son arom, la. Ben, lé bon, la. Mèrsi bien, Céline, alor. De rien, je t'en prie, au revoir. Mèrsi, alé, à bientôt. Gaby, à bientôt. Bientôt, pas de problème. 50 ans de carrière. Hein ? Miko sera là le soir. Lé bon. Oui. OK, alor. Sa fé dé foi ou poz la késtion, hein. Non, parske la, li vien pa la. Parske li lé sérié. Nou, inkièt pa ou, inkièt pa ou. An tou ka, nou nora dé zimaz. Sa lé sir. Hein ? Lé bon, alor, Gaby, alé, à bientôt. Céline, nou artrouv.